Yn y Nadolig cyntaf, ar gan asyn y teithiodd Joseph a Mair a chwilio am wely I gysgu mewn gwesty. Ar ôl holi a holi a chnocio mewn stabal oedd y ganwyd i'r Iesu. Genni'r baban. Teithiodd y criw I Bethlehem. Chwiliodd Mair a Joseph am westy. Stabal llawn anifeiliaid. Presef gwair i'r baban Iesu. Diwrnod